Bunoe iroe kukuat mita gah. Masa patan. Sampai hana kupajoh, peugah bak ma aneuk miet, kucrôh boh manok saboh. Hana gah tu peugah. Tinggai ku kai meulai lom haram jadah nyoe. Ka kamoe buet lom. Gah sabe-sabe dipermainkan oleh mafia tu. Tateupeue. Nyoe lewat ceramah malam nyoe lôn sampaikan. Keuneuk tanyong, kira-kira persoalan yang sedang dihadapi oleh rakyat Aceh, ya, mafia-mafia gah nyang uroe nyoe bertebaran di Aceh. Watée tapeureulée gah ka gadôh. Nyan nyang gadôh jih watée akhé thon. Asai ka akhé thon, leubeh-leubeh menghadapi pemilu tu, nyan ka meulai. Ka meulai tu. Kumeutanyong sagai, kira-kira pihak kepolisian bisa tidak menuntaskan persoalan nyoe? Kalau memang tidak, lôn mampu teungku, mampu. Tapi hana mupat jrat keu singoh.